הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת סוכה, דף מ ו. יעצט האבן מיר נאך אפאר שורות אויף דף מ ה עמוד ב'. יעצט האבן מיר ניין שורות אונטן, הייבט אן א פרישע סוגיא, אמר רב יהודה אמר שמואל, לולב שבעה, א גאנץ יום טוב מאכט מען יעדן טאג א ברכה ווען מען שאקלט לולב. סוכה יום אחד. סוכה מאכט מען ערשטן טאג לישב בסוכה, דאס גייט שוין פאר די גאנצע סוכה. וואס איז די מאי טעמא? פארוואס זאגט שמואל לולב יעדן טאג און סוכה איין ברכה? לולב וואס די מצוה איז נאר בייטאג, יעדע נאכט האקט זיך איבער, קומט אויס איז יעדן טאג א פריש, קענסט דאך נישט מקיים זיין די גאנצע צייט אין א צי. לולב דמיפסקא לילות מימים איז כל יומא מצוה באפי נפשה היא, איז יעדן טאג הייבט זיך אן א פרישע מצוה, ממילא מאך יעדן טאג א עקסטערע ברכה. מה שאין כן סוכה דלא מפסקא לילות מימים, ס'איז דאך א גאנצע. א גאנץ זיבן טעג דארף מען זיין אין די סוכה, בייטאג ביינאכט, איז כולהו שבעה כחד יומא אריכא דמי, דאס איז שיטת שמואל, א לאנגע מצוה. רבה בר בר חנה זאגט נאך פון רבי יוחנן, פארקערט, סוכה שבעה, יעדן טאג סוכה מאכט מען א לישב בסוכה, מה שאין כן די מצוה פון ד' מינים איז נאר דעם ערשטן טאג. יום אחד, מאי טעמא? סוכה איז א דאורייתא, ביי סוכות תשבו שבעת ימים, ממילא מאכט מען יעדן טאג א עקסטערע ברכה. לולב, וואס היינטיגע צייטן די אלע זעקס טעג איז נאר א דרבנן, איז סגי ליה בחד יומא איז גענוג איין טאג. זאגט רש י, אף על פי שניטל כל שבעה זכר למקדש, מ'שאקלט טאקע זיבן טעג ד' מינים, ס'איז א זכר למקדש, אבל מברכין אלא יום ראשון מן התורה. יא. א דריטע שיטה, ווען רבין איז געקומען פון בבל קיין ארץ ישראל, קיין בבל, כי אתא רבין, האט ער גאר נאכגעזאגט אנדערש ווי רבה בר בר חנה האט נאכגעזאגט פון רבי יוחנן, ער זאגט נאך פון רבי יוחנן אחד זה ואחד זה שבעה, מען מאכט סיי יעדן טאג אויף די ד' מינים א ברכה, און סיי אויף די סוכה. אמר רב יוסף, נקוט דרבה בר בר חנה בידך, אונז וועמיר אפ, אונז וועמיר גיין ווי רבה בר בר חנה, זאגט רש י דאמר סוכה שבעה, ולא דרב יהודה אמר שמואל דאמר סוכה יום אחד, מען גייט ווי רבה בר בר חנה ביי סוכה, ווייל דכולהו אמוראי, ווייל אלע אמוראים קיימי כוותיה בסוכה. רבין זאגט נאך פון רבי יוחנן אויך אז סוכה, האלא? רבין זאגט דאך אויך נאך אז ביי סוכה איז זיבן. און רבה בר בר חנה זאגט אויך נאך פון רבי יוחנן אז סוכה איז זיבן. לאמיר שוין פון לולב. לולב קריגן זיי זיך. לאמיר פסק'ענען ווי רבה בר בר חנה ביי סוכה. פרעגט די גמרא מיתיבי. יעצט האמיר א ברייתא דף מ ו. א מענטש גרייט זיך אן העושה לולב לעצמו, ווען א מענטש בינדט די לולב פאר יום טוב, רש י זאגט בערב יום טוב, מאכט ער ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. באלד וועט מען זעהן וויאזוי מען פסק'נט, אבער באלד וועט מען זעהן אז אונז מאכט מען די שהחיינו בשעת'ן שאקלען, אבער אויב א מענטש אפילו אונז פסק'נט מען אויך אזוי, מען קען שוין מאכן די שהחיינו בשעת'ן צאמבינדן. נוטלו ווען ער קומט די ערשטן טאג יום סוכות לצאת בו, מאכט ער פארן שאקלן אומר ברוך אתה ה' אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב. און ואף על פי שבירך עליו יום ראשון, חוזר ומברך. כל שבעה, א גאנצע זיבן טעג. זאגט די ברייתא ווייטער העושה סוכה לעצמו, מען רעדט נישט דא א מענטש הענגט א צעטל איך מאך סוכות פאר אנדערע מענטשן, מאך סוכות פאר אנדערע מענטשן מאכסטו נישט קיין ברכה, מענטש בויט זיך א סוכה פאר יום טוב מאכט ער שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, און ס'קומט סוכות ווען ער גייט אריין נכנס לישב בה מאכט ער אשר קדשנו במצוותיו וצונו לישב בסוכה, וכיוון שבירך יום ראשון שוב אינו מברך. פירט די גמרא אויס קשיא לולב אלולב, קודם האסטו א קשיא וואס האט רבי יוחנן געזאגט, וואס האט רבי יוחנן געזאגט ביי לולב? וואס האט רבי יוחנן געזאגט ביי לולב? לויט רבה בר בר חנה, לולב יום אחד. האסטו דא א בפירוש'ע ברייתא לולב כל שבעה, און קשיא סוכה אסוכה איז אויף יעדן איינעם שווער, ווייל ביידע האלטן דאך אז רבי יוחנן האט געזאגט אז סוכה מאכט מען שבעה, און דא די ברייתא זאגט איינמאל מען מאכט א ברכה דעם ערשטן טאג, איז בשלמא לולב אלולב קען איך מיך אליינס פארענטפערן לא קשיא, איך קען זאגן אז די ברייתא רעדט זיך בזמן שבית המקדש קיים, דעמאלטס גייט אן די מצוה פון שאקלען, העלא? וואס? אלע זיבן טעג, ממילא זאג איך אז וואס? שאקל אפילו לויט ר' יוחנן, מאך א ברכה א גאנצע סוכות. און כאן דאס ר' יוחנן זאגט הלולב יום אחד, דאס איז בזמן שאין בית המקדש קיים. שטימט, אבער סוכה אסוכה קשיא, סוכה האט דאך נישט צוטון בזמן שבית המקדש קיים צו נישט. די ברייתא זאגט, יואל, אז וואס? אז וואס? א סוכה מאכט מען נאר דעם ערשטן טאג. ענטפערט די גמרא, שוין, איך מוז זאגן תנאי, ס'איז א מחלוקת תנאים, און רבי יוחנן גייט ווי א צווייטע שיטה. דתניא, לאמיר גיין צו תפילין. תפילין כל זמן שמניחן מברכין מברך עליהן דברי רבי. א מענטש טוט אן הונדרעט מאל א טאג תפילין, טוט אן, ברכה טוט אויס, טוט אן, יעדע מאל מען טוט אן תפילין, מאכט מען א ברכה, וחכמים אומרים אינו מברך אלא שחרית בלבד, אז מען מאכט נאר צופרי, זאגט רש"י אלא שחרית, ובסוכה נמי, כיוון דכחד יומא היא, סגי בברכה של יום ראשון, סאו רבי יוחנן גייט ווי די חכמים, אז וואס? פארקערט, רבי יוחנן וואס זאגט סוכה שבעה גייט ווי רבי, יעדן טאג מאכט מען פון פריש א ברכה, און און די ברייתא די חכמים. און לאמיר טאקע זעהן וויאזוי פסק'נט מען מיט די מחלוקת פון רבי מיט די חכמים. איתמר, אביי זאגט הלכתא כרבי, מען מאכט יעדע מאל מען טוט אן תפילין א פרישע ברכה. רבא אמר הלכתא כרבנן, מען פסק'נט ווי די רבנן. אמר רב מרי ברא דבת שמואל, א זון פון א טאכטער פון שמואל, חזינא ליה לרבא דלא עביד כשמעתיך, כ'האב אליינס געזעהן רבא טוט נישט וויאזוי ער זאגט, דא זאגט רבא אז וואס הלכתא כרבנן אז מען מאכט נאר איין ברכה, און כ'האב געזעהן רבא מקדים שטייט אויף צופרי וקא ועייל לבית הכסא איז געגאנגען גייט אין בית הכסא ונפיק ער קומט ארויס פון בית הכסא משי ידי געוואשן די הענט מנח תפילין האט אנגעטון תפילין ומברך וכי איצטריך זימנא אחרינא ווען ער דארף נאכאמאל גיין אין בית הכסא טוט אויס די תפילין עייל לבית הכסא ונפיק און ער גייט ארויס ומשי ידי וואשט די הענט ומנח תפילין טוט תפילין ומברך זעה איך פון דא אז רבא האט טאקע צוריק געצויגן, און רבא האלט טאקע אז וואס? אויך מען פסק'נט כרבי, און אזוי פסק'ען מיר אונז, יעדע מאל א מענטש וויל אנטון תפילין, אונז אונז טוהן מיר אן תפילין איין מאל א טאג, וואס טוט מען ביים דאווענען טוט אויס, לאמיר זאגן א מענטש וויל אנטון נאכאמאל תפילין, מענטש וויל זיצן א גאנצן טאג מיט תפילין, מיין זיידע פלעגט זיצן א גאנצן טאג מיט תפילין, מ'געדארפט אין בית הכסא, צוריקגעקומען נאכאמאל, יעדן לשם יחוד מיט א ברכה. כאילו לא היה, די ערשטע מאל אנגעטון תפילין מיט א מורא'דיגע חביבות, טוט מען נאך, מאכט מען נאכאמאל א ברכה. זאגט די גמרא ואנן, אז דו פסק'נסט ווי רבי ביי תפילין, ואנן נמי כרבי עבדינן ומברכין כל שבעה. אזוי פסק'נט מען טאקע, מען מאכט א ברכה אין די סוכה, מאכט מען יעדע מאל, ווייל סוכה איז דאך דומה צו תפילין. איז פונקט ווי תפילין, אברומי, פונקט ווי תפילין זאגסט אז וואס? מען מאכט אפילו הונדרעט מאל א טאג, אזוי מאכט מען אויף סוכה אויכעט, יעדע מאל, באלד וועט מען זען וועגן לולב. אמר מר זוטרא חזינא ליה לרב פפא, דכל אימת דמנח תפילין, האט ער געמאכט א ברכה אזוי ווי רבי, רבנן דבי רב אשי, האט אויך געזען כל אימת דמשמשי בהו, יעדע מאל זיי האבן גערוקט די תפילין און געלייגט אז די תפילין זאל זיין אין פלאץ, מברכי האבן זיי געמאכט א ברכה, וואסערע ברכה? תוספות, תוספות האט א ספק צו זאל צו להניח תפילין אדער לשמור את חוקיו. יעצט לאמיר גיין וועגן די ד' מינים, אמר רב יהודה אמר שמואל, מצוות לולב, די מצוה פון לולב איז כל שבעה, די מצוה פון לולב איז א גאנץ, זאגט רש"י אף על גב דכחד יומא הוא, ובלולב נמי כל שבעה, אף על גב דמדרבנן, מברכין עליה כי היכי דמברכין בנר חנוכה, אזוי ווי אונז מאכן מיר א ברכה אויף חנוכה, וואס איז חנוכה? א דאורייתא אדער א דרבנן? א דרבנן, מגילה, אויך דרבנן, קאמרי רב ושמואל בחד שבתא בלולב וערבים נמי משמיה דרבי יוחנן בלולב שבעה, אונז פירן מיר זיך אז מען מאכט א ברכה יעדן טאג עקסטער אפילו עס איז נאר א דרבנן, רבי יהושע בן לוי אומר מיום ראשון מצות לולב, מכאן ואילך מצות זקנים, ממילא מאכט מען נישט קיין ברכה. רבי יצחק אמר כל יומא, כל יומא מצות זקנים, די גמרא האט פארשטאנען כל יומא. ער מאכט א דריטע שיטה, טייטש איין שיטה איז מצות לולב כל שבעה, רבי יהושע בן לוי זאגט יום ראשון איז א דאורייתא מאכט מען א ברכה, מכאן ואילך מצות זקנים, רבי יצחק זאגט כל יומא מצות זקנים, גמרא האט פארשטאנען די הוה אמינא אויך די ערשטע טאג, פרעגט די גמרא וואס? אפילו יום ראשון? והא קיימא לן אונז ווייסט מען דאך די יום ראשון דאורייתא, ניין אוודאי די ערשטע טאג, אימא בר מיום ראשון, נו אויב אזוי אי הכי היינו דרבי יהושע בן לוי, איז וואס איז די דריטע שיטה? אימא וכן אמר רבי יצחק, טאקע אזוי, נישט קיין דריטע, נישט קיין דריטע שיטה. ואף רב סבר כל שבעה מצות לולב, רב האלט אויך אז מען מאכט א ברכה יעדן טאג סוכות, דאמר רב חייא בר אשי אמר רב, המדליק נר חנוכה צריך לברך, סאו קומט אויס אז רב זאגט אז מען דארף מאכן א ברכה אשר קידשנו במצוותיו וציוונו אויף חנוכה, און חנוכה איז דאך נאר א דרבנן, די זעלבע זאך ווען ס'קומט סוכות, יעדן טאג איז א דרבנן, חוץ די ערשטע טאג, דרבנן מאכט מען אויך. וואס מיטהאלטן? רבי ירמי' אמר, רבי ירמי' זאגט, וואס טוט זיך אז מ'רעדט שוין פון חנוכה, לאמיר זען א שטיקל גמרא וועגן חנוכה, אפילו די גמרא האט מען שוין געהאט אין מסכת שבת, א מענטש האט נאכנישט געצינדן קיין חנוכה לעכט, ער וואקט אויף די גאס, און ער זעט איינער האט אנגעצינדן א מנורה, רואה נר של חנוכה, דארף ער מאכן א ברכה. מאי מברך וואס מאכט ער א ברכה? אמר רב יהודה, די ערשטע טאג איז דער וואס צינדט אן המדליק מברך מאכט ער דריי ברכות, להדליק נר חנוכה, שעשה ניסים און שהחיינו, והרואה דער וואס זעט מאכט נאר צוויי ברכות, ער צינדט זיך נישט אן, מאכט נאר שעשה ניסים און שהחיינו, מכאן ואילך די אנדערע נעכט דער וואס צינדט אן מאכט וויפיל ברכות? צוויי, להדליק נר חנוכה מיט שעשה ניסים, און דער ורואה דער וואס זעט מברך אחד. מאי מברך וואסערע ברכה מאכט מען ווען מען צינדט אן חנוכה לעכט? ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שקידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. וואס טייטש שקידשנו במצוותיו? האסט אונז געהייליגט מיט די מצוות וציוונו, וואס טייטש וציוונו? דו האסט אונז באפוילן, פרעגט די גמרא וציוונו? ווי שטייט אין די תורה מען דארף אנצינדן חנוכה לעכט? והיכן ציוונו? ווי שטייט וציוונו? וציוונו מלא תסור, שטייט לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. שוין, אז די אייבערשטער זאגט מ'דארף פאלגן די חכמים, איז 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 אזוי ווי די אייבערשטער האט זיי געהייסן צינדן חנוכה לעכט. אדער רב נחמן בר יצחק אמר, שטייט א פסוק שאל אביך ויגדך, פרעג דיינע עלטערן, פרעג דיינע פרעג די חכמים. די שטיקל נעמט ארויס די רש"י. נחמן בר יצחק, איז וואס האט מען געהאט דא? אז רב חייא בר אשי האט נאכגעזאגט פון רב, אז וואס האנדל? אז רב זאגט אז מען דארף מאכן א ברכה אויף חנוכה, איז לכאורה די זעלבע זאך האלט רב ביי לולב. אבער רב נחמן בר יצחק מתני לה בהדיא. נישט א, מ'דארף נישט קומען צוקומען צו חנוכה. קוק פון אמר רב כל שבעה על מצות לולב, אלע זיבן טעג מאכט מען א ברכה. איז לאמיר נאר צוריק גיין צו מ'האט געהאט אנפאנג די ברייתא, תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט, א מענטש בויט זיך א סוכה העושה סוכה לעצמו, מאכט ברוך אתה ה' שהחיינו, נכנס לישב בה, ער גייט זיך אריינזעצן אין דעם, מאכט ער אשר קדשנו וכו', היתה עשויה ועומדת אויב די סוכה שטייט שוין קען ער דאך נישט מאכן קיין שהחיינו איז אם יכול לחדש בה דבר אויב קען ער צולייגן עפעס א לאך לאמיר זאגן האבן אנגעלייגט צו א וואנט ס'איז נאר געשטאנען צוויי ווענט איז מברך שהחיינו אם לאו איז לכשיכנס ווען דו וועסט אריינגיין אין די סוכה לישב בה מברך שתיים למעשה וויאזוי פירן מיר זיך אונז? עטס שוין געבויט ענקערע סוכות דא אין שטעטל? האט שוין געמאכט א שהחיינו, אונז אמר רב אשי חזינא ליה לרב כהנא, דקאמר להו לכולהו אכסא דקידושא. אלע ברכות האט ער געזאגט בשעת ער האט געמאכט קידוש, און אזוי פירן מיר זיך. מאכט קידוש די ערשטע נאכט סוכות, מאכט מען שהחיינו, און אשר קדשנו במצותיו וציוונו לישב בסוכה. גייט די גמרא זאגן א אינטערעסאנטע זאך, תנו רבנן. היו לפניו מצוות הרבה. לאמיר זאגן א מענטש האט אסאך מצוות, זאגט רש"י ער דארף שאקלען לולב, און אויך דארף גיין אין סוכה, און אויך אנטון תפילין, און אויך ציצית. קען ער מאכן איין גרויסע ברכה, אדער מאכן עקסטערע ברכה פאר יעדע זאך? קען מאכן ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על המצוות. האסט אונז געהייסן טון די אלע מצוות. דאס איז שיטת תנא קמא. רבי יהודה אומר ניין. מאך א ברכה אויף יעדע מצוה עקסטער. מברך על כל אחת ואחת בפני עצמה. אמר רבי זירא, ואיתימא ס'איז דא וואס זאגן רב חיננא בר פפא האט עס געזאגט, הלכתא כרבי יהודה, אונז פסק'ן מיר ווי רבי יהודה. מען מאכט נישט איין גרויסע חתן כל הנערים שלומי, נאר יעדע ברכה, יעדע מצוה עקסטערע ברכה. אמר רבי זירא ואיתימא רב חיננא בר פפא מאי טעמא דרבי יהודה, פארוואס האלט רבי יהודה מ'דארף מאכן א עקסטערע ברכה שמעון אויף יעדע מצוה עקסטער? ווייל שטייט ברוך השם יום יום, דאנק דעם אייבערשטן, טייטש יום יום. פרעגט די גמרא וכי ביום מברכין אותו, מען דאנקט דעם אייבערשטן נאר בייטאג, ובלילה אין מברכין, און ביינאכט מאכט מען נישט קיין ברכות, וואס טייטש ברוך השם יום יום? אלא בא לומר לך בכל יום ויום תן לו מעין ברכותיו, זאגט רש"י, של שבת, מעין של שבת, של חול, מעין של חול, של יום טוב, מעין של יום טוב האמורה. ברוך השם יום יום, דאנק דעם אייבערשטן יעדן טאג פון יענעם טאג, סאו נעם נישט צאם איין הכא נמי בכל דבר ודבר. תן לו מעין ברכותיו. אז דו האסט יעצט אנטון תפילין און ציצית און לולב און סוכה, איז נישט געמאכט איין אשר קדשנו במצוותיו וצונו על המצוות. אז מען רעדט שוין אז רבי זירא אדער איז דא וואס זאגן רבי חיננא בר פפא ואמר רבי זירא, איז דא וואס זאגן אז רבי חיננא בר פפא האט געזאגט בוא וראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. דער אייבערשטער איז נישט אזוי ווי ער פירט זיך נישט אויף אזוי ווי מענטשן. מידת בשר ודם, גיב א קוק. גיב א קוק, גיב מיר דאס. אין קאפ. צופיל? איז צופיל. קוק, קוק, גיב א קוק. אפילו כלי ריקן, אז דו האסט א ליידיגע קאפ, מחזיק, קען מען אריינלייגן אין דעם. זאגט רש"י, דף מ"ו עמוד ב'. דף מ"ו עמוד ב'. שמעון, מ'קען אריינלייגן א זאך אין א פולע קאפ אדער נאר אין א ליידיגע קאפ? א ליידיגע קאפ. א מלא, א קאפ וואס איז פול, קען מען עפעס אריינלייגן? לייג צוריק. אינו מחזיק. די אייבערשטער איז פארקערט, ביי רוחניות איז פארקערט. א אנגעפילטע מענטש, א מענטש וואס איז אנגעפילט, ער לערנט, ער לערנט, גייט אריין אין נאך, נאך, און נאך, און נאך, מחזיק. א ליידיגע מענטש, גייט גארנישט אריין אין אים. ריקן, אינו מחזיק. א ליידיגע מענטש. א ליידיגע מענטש. גארנישט. שנאמר והיה אם שמוע תשמע. זאגט רש"י אם הורגלת לשמוע. אויב דו קומסט צו א שיעור, איז אז תשמע תוכל ללמוד ולהוסיף. אז נישט, אם לאו לא תשמע. אם לאו, זאגט רש"י שלא הטית אוזן בילדותך לשמוע. האסט קיינמאל נישט געלערנט, גייט עס נישט אריין אין דיר. דבר אחר, אם שמוע בישן, תשמע בחדש. זאגט רש"י, מחזיר על תלמודך ששמעת, אז דו חזר'סט איבער וואס דו האסט שוין געלערנט, עסטו אלץ זען פרישע זאכן, תתחכם בו להבין דברים חדשים בתוך דברים ישנים, ואם יפנה לבבך, וועסט זאגן להתייאש על מה שלמדת, האסט שוין געלערנט, וואס דארף איך עס חזר'ן? שוב לא תשמע, משתפנה לבך לבטלה שוב אין משמיעין אותך דהכי כתיב ואם יפנה לבבך לא תשמע. פארשטאנען? ס'איז פונקט פארקערט ווי ביי א מענטש. א מענטש א ליידיגע זאך קען מען אריינפילן, און א פולע זאך גייט נישט אריין. דא איז פארקערט, ווי מער מ'הערט נאך א שיעור דארף איך נאך א שיעור, און נאך א שיעור, און נאך א שיעור, און נאך לערנען. איינער וואס הערט נישט, קענסט הערן יעדן טאג די זעלבע זאכן? איינער וואס הערט עס נישט, ער קען עס נישט פארשטיין, וואס דארף מען עס האבן? יעצט וועלן מיר זען א פרישע גמרא. עס איז געשטאנען אין די משנה. עטס קענטס אלע פרובירן מיטצוהאלטן פון דאס ניי, אפילו מ'האט נישט פארשטאנען ביז יעצט. וואס האט מען געטון הושענא רבה? הושענא רבה ווען די עולם האט שוין געענדיגט שאקלען די לולב, מיד התינוקות, וואס שטייט? וואס איז די לשון המשנה? מיד התינוקות, כ'הער נישט. העלא? וואס טייטש מיד התינוקות? יואליש, נו ווי ביסטו? וואס טייטש מיד התינוקות שומטין את לולביהן? איך האב שוין פארגעלערנט צוויי טעג צוריק די משנה. איך האב דארט אויסגערעדט נאך א פשט, דארט איז נאר דא איין פשט אין רשי, מיד מיינט דארט פשט פון רשי פון די הענט, מיד התינוקות פון די הענט פון די קינדער האבן די גרויסע ארויסגעכאפט די ד' מינים, די לולב האבן געלייגט אין די זייט, די גרויסע האבן צוגענומען די אתרוגים פון די קינדער און זיי האבן עס אויפגעגעסן. דא זאגט רשי, זייער א שיינע רשי, ס'איז א וויכטיגע רשי. ויש מפרשים מיד, מיד מיינט גלייך, נישט מיד, נישט די גרויסע האבן געכאפט פון די קליינע, מיד, מיד אחר סיום מצוות לולב, התינוקות שומטים את לולביהם, האבן די קינדער אוועקגעווארפן די לולבים, און זיי האבן גענומען די אתרוגים און אויפגעגעסן. אבער רשי זאגט ס'געפעלט מיר נישט, כ'האב נאכאמאל איבערלערנט, כ'האב שוין פארגעלערנט די רשי צוויי טעג צוריק, א שיינע מעשה פון מדרש, מוצאי שבת איז דאך א ענין צו פארציילן מעשות פון צדיקים, מעשה בחסיד אחד שנתן דינר לעני, א חסיד האט געגעבן א צדקה, קוק אריין אין רשי, וועסט דיך מחיה זיין, וועסט האבן וואס צו פארציילן פאר די קינדער אין חדר סוכות, קוק אריין, מעשה בחסיד אחד, מעשה בחסיד אחד. א חסיד האט געגעבן א דאלער פאר א ארעמאן, און די ווייב איז געווען ברוגז אויף אים פארוואס ער האט געגעבן צדקה, והקניטתו אשתו, די ווייב האט אים ארויסגעווארפן פון שטוב, וברח איז ער אנטלאפן ולא היה לו במה להתפרנס, האט נישט געהאט גארנישט, בשביעי של ערבה, הושענא רבה, די זיבעטע טאג פון סוכות, הלך ושמט אתרוגים מיד התינוקות, האט ער ארויסגעכאפט אתרוגים פון אלע קינדער אין בית מדרש, אזוי ווי שטייט אין די משנה זאגט די מדרש כדתנן תמן מיד התינוקות שומטין, סאו רשי ברענגט א ראיה פון מדרש אז פשט פון מיד התינוקות מיינט נישט די קינדער האבן גלייך, די גרויסע האבן גענומען פון די הענט. לאמיר שוין צוענדיגן די מעשה וואס רשי ברענגט דא אראפ, והיה אותו חסיד עובר בספינה דרך כרך אחד, און די קעניג דארט איז געווען זייער נישט געזונט, און די קעניג האט זיך גע'חלומ'ט אז אויב ער וועט עסן אתרוגים קען ער האבן א רפואה, נישט געווען קיין אתרוגים דארט, און ביז מ'האט אויסגערופן די גאנצע שטאט ווער ס'האט א אתרוג וועט באלוינט ווערן פונעם קעניג, ביז דער איד זאגט איך האב א גאנצע זאק אתרוגים, והוצרך לבית המלך לאתרוגים. למצוה, מ'האט געברויכט עס לרפואה, ומכרן ביוקר גדול, ער האט פארקויפט פאר אסאך געלט וחזר לביתו. על כל פנים, רשי האט פון דעם א ראיה אז די גרויסע האבן אוועקגעכאפט פון די קליינע קינדער די אתרוגים. אבער שוין א שיינע מעשה, אז מען געבט צדקה און די ווייב איז ברוגז און מען פארלירט זיך נישט, און די אייבערשטער העלפט, מען קומט צוריק מיט גרויס שפע אייזיק. איז לאמיר זען די גמרא, אמר רבי יוחנן אתרוג אין די זיבעטע טאג. אסור, מען טאר נישט עסן די אתרוג הושענא רבה, אפילו שוין געענדיגט שאקלען. בשמיני, אינטערעסאנט מען פסק'נט אזוי, אבער אונז פירן מיר זיך אז די, איר ווייסט ווייסט פון די מנהג אז מען גייט אהיים און די ווייב בייסט אראפ די פיטום, ענק אויך? די גמרא זאגט אז מען וויל האבן שיינע קינדער זאל מען עסן אתרוגים. יא, מען פירט זיך אזוי ביי ענק. אז די פרוי בייסט אראפ די פיטום. אמאל געהערט פון דעם יענקל? די אונגערישע. יא, קומט אהיים מיט די ווייב. הושענא רבה. בייסט אראפ די פיטום. ביי ענק אויכעט? וואס? כ'הער נישט. יא, אבער דעמאלטס עסט מען די גאנצע אתרוג. ס'איז א סגולה פאר קינדער, פאר שיינע קינדער, אתרוגים איז אתרוג בשביעי אסור, טאר נישט אויפעסן די אתרוג הושענא רבה, אפילו שוין האסט שוין געשאקלט, אבער בשמיני, שמיני עצרת, מותר. סוכה, אפילו בשמיני אסורה, דו טארסט נישט נעמען שמיני עצרת זאכן פון די סוכה, לאמיר זאגן דו ווילסט עפעס קאכן, יום טוב מעג מען קאכן מיט האלץ, טארסט נישט אראפ נעמען די סכך פון די פון די וואנט, העלצלעך פון די וואנט פון די. ריש לקיש אמר אתרוג אפילו בשביעי נמי מותר. ריש לקיש האלט, איינמאל דו האסט יוצא געווען, זאגט רש"י, משיצא בה ואינה עומדת למצוה עוד, שטייט שוין נישט פאר מצוה. קסבר ריש לקיש האלט למצותה איתקצאי, ס'איז מוקצה פאר די, ס'איז אפגעשיידט פאר די מצוה ותו לא. כ'האב שוין געענדיגט די מצוה. לכאורה במאי קמיפלגי וואס קריגן זיי זיך ארום? זיי קריגן זיך ארום, מר סבר ריש לקיש האלט למצותה איתקצאי במילא איינמאל דו האסט יוצא געווען די מצוה, קען איך נישט שוין טון מיט דעם. און רבי יוחנן סבר לכולי יום, כולי יום איתקצאי. גייט די גמרא פרעגן איתיביה ריש לקיש לרבי יוחנן. שטייט דאך בפירוש אין די משנה, ווען מען ענדיגט שאקלען די לולב הושענא רבה, מיד תינוקות שומטין את לולביהן, די גרויסע כאפן ארויס די אתרוגים פון די הענט פון די קינדער, און ואוכלין אתרוגיהן און זיי עסן עס, מאי לאו מיינסטו נישט הוא הדין לגדולים? זאגט רש"י, אויכעט אתרוגים פון גדולים נמי שרי לאכילה, זעה איך פון דא אז ס'איז נאר הוקצה למצוותה, און איינמאל מ'האט שוין געענדיגט. זאגט די גמרא לא, רבי יוחנן האט געהאלטן אז תינוקות דווקא, דווקא קינדער אתרוגים, קינדער אתרוגים שלא הוקצה למצוה גמירי, אבל א אתרוג פון א גדול שהוקצה למצוה זאגט רש"י גמירי, אסורין כל היום. איכא דאמרי איז דא וואס זאגן פארקערט, די קשיא גייט איתיביה רבי יוחנן ריש לקיש, רבי יוחנן פרעגט פון ריש לקיש, וואס זאגסטו אז איינמאל מען ענדיגט שאקלען בענצי? מעג מען, שטייט דאך אין די משנה מיד התינוקות שומטין את לולביהן ואוכלין אתרוגיהן, איז זיי מדייק פון דא דווקא תינוקות אין, דווקא די די קינדערישע אתרוגים וואס איז נישט, אבער גדולים לא, ניין יעדער אפילו גדולים, והאי דקתני תינוקות וואס כאפט אן די זאך פון אורחא דמילתא קתני, זאגט רש"י וואס הייסט א מענטש גייט נישט צוגיין צו א דערוואקסענע מענטש, אין דרך לשמוט מיד הגדולים את אתרוגיהן, מיט קינדער קען מען ארויסכאפן. אמר ליה רב פפא לאביי לרבי יוחנן, פארשטיי איך נישט. לויט ריש לקיש, וואס זאגט ריש לקיש? וואס? וואס זאגט ריש לקיש? אתרוג אפילו בשביעי נמי מותר, יא? אבער רבי יוחנן, פארוואס? מאי שנא סוכה און מאי שנא אתרוג? פארוואס איז אתרוג מותר אין די אכטע טאג און סוכה איז מותר און סוכה איז אסור די אכטע טאג? ביידע מצוות גייט שוין נישט אן די אכטע טאג. אמר ליה זייער פשוט, סוכה דחזיא לבין השמשות, ווייל דו האסט דאך א מצוה שהרי מצוותה כל היום זאגט רש"י. קומט דאך אויס דאי איתרמי ליה סעודתא, אויב וועט ער מיך מאכן, ער וויל מיך עסן א סעודה בין השמשות בעי מיתיב בגווה ומיכל בגווה, וועט ער עסן אין די סוכה, קומט אויס איתקצאי לבין השמשות, און איינמאל ומכדאיתקצאי לבין השמשות, וויבאלד די סוכה איז שוין אפגעשיידט פאר מצוה בין השמשות איתקצאי לכולי יומא דשמיני עצרת, מה שאין כן אתרוג, איינמאל דאס יוצא געווען אנפאנג טאג לא חזי לבין השמשות, איז לא איתקצאי לבין השמשות ולא איתקצאי לכולי יומא דשמיני. לוי, לוי קומט מיט א אנדערע, לוי זאגט, אתרוג אפילו בשמיני אסור. אתרוג אפילו בשמיני אסור. ואבוה דשמואל אמר אתרוג בשביעי אסור און בשמיני מותר, אזוי ווי וועם? ווי רבי יוחנן. קם אבוה דשמואל בשיטתיה דלוי, די טאטע פון שמואל האט צוריק געצויגן און ער פסק'נט ווי לוי אז א אתרוג איז אסור אויכעט. איינער איז דא? ער האט צוריק געצויגן ער גייט ווי לוי אז וואס? אסור אפילו בשמיני. קם רבי זירא בשיטתיה דאבוה דשמואל, און רבי זירא האט צוריק געצויגן און ער גייט ווי שמואל, דאמר רבי זירא אתרוג שנפסלה אסור לאוכלה כל שבעה. זאגט רש"י, רבותא נקט, אפילו נפסלה איז אסורה כל שבעה שמתחילה, ווען דו קויפסט א אתרוג האסטו געשטעלט פאר זיבן טעג, אבער בשמיני איז מותרת. לאמיר זען נאך הלכה פון רב זירא, אמר רב זירא, לא ליקני איניש הושענא לינוקא ביום טוב קמא, זאגט רש"י א מענטש זאל נישט געבן במתנה, די לולב מיט די הושענא, די ד' מינים רופט ער אן הושענא, מען זאל נישט געבן פאר א קינד דעם ערשטן טאג סוכות, דא האסטו שאקל, א מתנה, מאי טעמא? ווייל דינוקא מקנא קני, א קינד, א קטן קען קונה זיין, אבער א קנויה לא מקנה, ער קען דיר עס נישט צוריק מקנה זיין, ואשתכח קומט אויס אז די ד' מינים העט בלייבן וועמענס? ס'וועט בלייבן דעם קינד'ס, און קא נפיק בלולב שאינו שלו. עס נישט קענען יוצא זיין מיט דעם. ווייל דו ביסט דאך, מען קען נישט יוצא זיין דעם ערשטן טאג. פארן שאקלען, פארן שאקלען, געב נישט פאר די קינדער ד' מינים. אז דו געבסט פאר די קינדער ד' מינים צו מאכן א ברכה, ער קען דיר עס צוריק געבן, ס'איז נישט דיינס. כ'הער נישט. כ'הער נישט. ס'האט שוין געהאט אויבן, קענסט געבן א מתנה, א מתנה על מנת להחזיר, ניין? דארף מען, דארף מען עס נישט מקנה זיין. איך געב דיר עס א מתנה, נאר בתנאי אז איך באקום עס צוריק. דארפסט מיר עס נישט. פארקערט, אז דו געבסט מיר עס צוריק איז עס בכלל נישט דיינס געווארן. אדער דארף מען טאקע קודם שאקלען, און נאכדעם קען מען עס געבן פאר א קטן. איך זאג ענק קויפטס ד'. איך ווייס נישט וואס טוט זיך אין קענעדע, ס'איז א זאך וואס איך קען נישט פארשטיין פארוואס מען קויפט נישט קיין ד' מינים פאר קינדער. ס'קען זיין ווייל אמאל איז געווען איין עסק אין א גאנצע שטאט, וואס זאל מען נישט קויפן קיין ד' מינים פאר קינדער? וואס זאל מען נישט קויפן קיין ד' מינים פאר בחורים? וואס קאסט ד' מינים? קאסט נישט קיין סאך געלט. וואס איז די קטנות פון דעם? זיי מיר מסביר. כ'הער נישט. יא אבער ס'וואלגערט זיך אין די גאסן ד' מינים. און ביי ענק אין קענעדע אלע קינדער בחורים? שוין, מסתם ווייל דער רבי דארט האט עס פארלאנגט. אבער דא האט שוין אלע בחורים ס'איז א בושה, ס'איז א בחור ד' מינים. טעלעפאן האט ער. טעלעפאן האט ער, דאס איז האט ער. וואס איז שוין ד' מינים א גאנץ דאווענען? ס'איז נישט עפעס ווי עפעס א קודם צופרי אין די סוכה שאקלט מען נאך ביי הלל, אזא גוטע זאך, מ'קען אזוי בעטן דעם אייבערשטן מיט דעם. אבער רעדט שוין פון רב זירא, נאך א זאך פון א קטן, אמר רב זירא, לא לימא איניש לינוקא דיהבינן לך מידי מיהו דלא יהיב ליה. טאר נישט צוזאגן פאר קינד איך גיי דיר געבן דאס און דאס און דאס און דו געסט אים עס נישט. משום דאתי לאגמורי שקרא, דו לערנסט אים אויס שקר. און ס'שטייט דאך למדו לשונם. איינע פון די זאכן וואס איז געווען ביים חורבן בית המקדש. למדו לשונם. דבר שקר. זיי האבן אויסגעלערנט אנדערע דבר שקר. אז דו זאגסט דארפסטו עס געבן. ביסט א מלמד וויפיל מאל זאגסטו צו? זאגסט צו דארפסטו ברענגען. שוין, לאמיר צוריק גיין צו די מחלוקת, וואס איז די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש? ופלוגתא דרבי יוחנן וריש לקיש, די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש גייט מיט צוויי דאיתמר, הפריש שבעה אתרוגים, איינער האט אפגעשיידט זיבן אתרוגים, יעדע אתרוג לאמיר זאגן לשבעה ימים, פאר יעדן טאג וויל ער א אנדערע אתרוג, איז רב אמר כל אחת ואחת יוצא בה ואוכלה לאלתר, איינמאל דו ענדיגסט שאקלען, קענסט עס גיין אויפעסן. ורב אסי אמר כל אחת ואחת יוצא בה ואוכלה למחר, קענסט עס נישט עסן מארגן. במאי קמיפלגי וואס קריגן זיך ארום די צוויי הייליגע אמוראים? און לכאורה רב האלט למצותה איז קצאי אזוי ווי ריש לקיש, ממילא זאג איך אז וואס? איינמאל איז גענדיגט שאקלען, קענסט עס גלייך עסן. רב אסי גייט ווי רבי יוחנן סבר לכולי יום איז קצאי, ממילא זאג איך אז וואס? אז ס'איז מוקצה א גאנצע טאג. ואנן דאית להו תרי יומי, אונז האבן מיר דאך צוויי טעג. היכי עבדינן, וויאזוי פירט מען זיך מיטן אתרוג? פון ווען קען מען עסן א אתרוג? אמר אביי שמיני, וואס איז ספק שביעי איז עס אסור, שמחת תורה וואס איז ספק שמיני מותר. מרימר, אפילו שמיני וואס איז ספק שביעי איז מותר. בסורא האט מען זיך געפירט ווי מרימר, מען פלעגט עסן אתרוגים שוין שמיני עצרת. רב שישא בריה דרב אידי עביד כאביי, והלכתא כאביי אז וואס? שמיני איז ספק שביעי איז אסור, און שמחת תורה ערשט קען מען עס גיין עסן. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. יעצט מוז איך זען נאך די קומענדיגע סוגיא. וועגן שמיני עצרת, צו מען עסט אין די סוכה צו נישט. על כל פנים וואס האבן מיר געזען אין די היינטיגע שיעור, ביים אייבערשטן ביי רוחניות איז פארקערט. ביי גשמיות איז אזוי, א ליידיגע א ליידיגע כלי קענסטו אריינגיסן אין דעם, קענסטו אריינגיסן אין דעם זאך, אז ס'איז פול, פיט שוין נישט אריין, ביי רוחניות איז פארקערט, ווי מער פול א מענטש איז, אלץ מער גייט אריין אין אים, און ווי מער ליידיג ער איז. כ'האב זייער הנאה געהאט צו זיין דא זומער מיט ענק, און איך פאר נישט אהיים, איך פאר אוועק. איך פאר שוין אהיים, איך פאר נישט אהיים, איך פאר אוועק, אבער איך פאר אוועק נאר ווייל איך דארף ווייטער עוסק זיין אין הפצה, מיין באקוועמליכקייט איז דא באקוועם, דא באקוועמער, איך דארף עוסק זיין אין הפצה, ס'איז נאך דא אסאך זאכן צו טון, און איך האף צו קומען דא אם ירצה השם מזמן לזמן. איך וועל מיך זייער פרייען עטס צו שרייבן בריוון, עטס מיר לאזן וויסן וואס טוט זיך דא. איך האף צו קומען צו די מלמדים אין חדר מחזק זיין און צו די טיטשערס. לעזערס העלפן זאל זיין זויבער די חדר. און שלומי דו וועסט אויך העלפן דא. ערשטע זאך זאל זיין זויבער. יעדער איינער זאל זען אויך ביי זיין הויז זאל זיין. גוטע וואך, א גוטע וואך.